עפעס גאנץ זאכן אין פרשת חוקת. ווערן געלאסן צו קענען וידבר השם אל משה גומר זאת חוקת התורה גומר ויקחו אליך פרה אדומה. דער טייטשט רש"י ויקחו אליך לעולם היא נקראת על שמך אז אלעמאל וועט די פרה הייסן אויף משה'ס נאמען פרה שעשה משה במדבר אזוי ווערט אנגערופן אלעמאל די פרה. איז וואס וועט זיין דער נאמען פון די פרה פרה שעשה משה. וצריך להבין, הרי רק פרה ראשונה עשה משה. שטייט אין גמרא אין רמב"ם אז ס'איז בכלל דא צען פרות, די ערשטע פרה האט געמאכט משה רבינו, נאכער האט מען געמאכט נאך אכט, און ניין, און די צענטע וועט מאכן משיח. די שייכות פון פרה צו משה לכאורה נאר די ערשטע האט ער געמאכט, די אנדערע איז דאך געווען נישט משה געמאכט, און פארוואס זאגט מען אז אלע פרות זאלן הייסן אויף משה'ס נאמען? דער נאמען פון אלע פרות איז פרה שעשה משה. רק פרה ראשונה עשה משה. איז למה נקראות כל הפרות ושמיהן עשה פרה שעשה אחר כך. און גם פרה העשירית שיעשה מלך המשיח. איז די אלע פרות זאלן הייסן על שמו של משה. דאס איז בכלל די שאלה. להיפך. אויב מ'מאכט פארשטארקט די שאלה נאכמער. על פי הידוע, אז שמו של כל דבר אשר יקראו לו מורה על עניינו ותוכנו. דער נאמען פון יעדער זאך ווייזט אויף דעם תוכן פון דער זאך. מסתמא ווייסן אלע, מ'ברענגט אין חסידות שטייט אין מדרש, ס'איז דא א חילוק פון להבדיל פון אלע אנדערע שפראכן מיט לשון קודש. אלע אנדערע שפראכן איז די נעמען ס'איז גלאט א נאמען. כדי מענטשן זאלן זיך קענען צוזאמענרעדן צווישן זיך, מוז מען געבן א נאמען אויף יעדע זאך, אניט וועט מען זיך נישט צוזאמענרעדן. וואס הייסט דאס אנגערופן א טיש און דאס אנגערופן א בענקל? און ווי מען מוז האבן עפעס א נאמען. און ווי ס'וואלט געווען ס'וואלט גערופן פארקערט, דאס האט מען גערופן א בענקל און דאס א טיש, וואלט עס נישט געטויגט. אבי געבן א נאמען, ווי וואס פאר נאמען זאל עס זיין, זאל קענען צוזאמענרעדן. בנוגע לשון קודש איז נישט אזוי. שטייט אין מדרש אז בשעת דער אייבערשטער האט באשאפן אדם הראשון האבן די מלאכים געטענה'ט וואס איז א מענטש, א מענטש איז גארנישט. שטייט אין מדרש אז דער אייבערשטער האט גענומען פארשידענע חיות און דורכגעגאנגען צו ביי די מלאכים און געפרעגט ביי די מלאכים אויף יעדע זאך וואס איז זיין נאמען און די מלאכים האבן נישט געוואוסט און געפרעגט ביי אדם האט אדם געזאגט דאס איז שור און דאס איז חמור. אויב מ'וואלט געזאגט אז דער נאמען לשון קודש איז על דרך ווי להבדיל אין אנדערע שפראכן סתם א נאמען, וואס פאר א פשט איז דאס? מלאכים האבן נישט געוואוסט, ער האט יא געוואוסט, גיב א נאמען וועלכן דו ווילסט. נאר וואס דען? א נאמען אין לשון קודש, דאס ווייזט אויף דעם תוכן פון דער זאך. איז בנוגע לענינינו, דער נאמען פון אלע פרות, סיי די פרה וואס משה האט געמאכט, סיי די אנדערע ניין, די אנדערע אכט הייסט עס אלץ דער נאמען פון די פרה, פרה שעשה משה. מוז מען דאך קודם כל די שאלה ווי איך פרעג פריער, נאר די ערשטע פרה האט געמאכט משה. די צווייטע שאלה נאך מער, אויב דאס איז דער נאמען פון די פרה, פון די אלע פרה הייסט עס אז וואס? אז דאס דער תוכן פון די פרה, אט דאס ווייזט דאס וואס דער תוכן פון פרה אדומה, אט דאס וואס משה האט געמאכט. און וואס דער פשט איז דאך נאך מער נישט פארשטאנדיג. לפועל איז די אנדערע ניין האט גאר נישט משה געמאכט, אפילו די ערשטע זאגט דער רבי איז אויך נישט משה געמאכט, מער על פי הוראה, לפועל האט עס געמאכט גאר אלעזר הכהן. אבער על כל פנים, דאס דער תוכן פון די פרה, וואס דער תוכן? בענין איתא בליקוטי תורה אז הטעם על זה וואס בפרה אדומה שזאת חוקת התורה. פארוואס וואס שייך מ'פרעגט די שאלה וואס איז זאת חוקת התורה דארף שטיין זאת חוקת הפסח כ'מיין זאת חוקת הפרה און ביי פסח שטייט זאת קרבן הפסח וואס איז דערויף נאר זאת חוקת התורה? שטייט דער טעם אויף דערויף פון ליקוטי תורה אז מצוות פרה אדומה איז דאס דער כלל פון גאנץ תורה. ס'איז א מצוה כללית, איז דאס דער כלל פון גאנץ תורה. וויבאלד ס'איז מצוה כללית, איז דעריבער שזאת חוקת התורה, דאס איז דער האט דאס אלע אלע מצוות, אלע תרי"ג מצוות, דער תוכן זייערער איז פרה, ווייל פרה אדומה איז א מצוה כללית. על פי זה, אויב פרה אדומה איז די כלל פון תורה, איז פונקט ווי תורה נישט דא קיין קשיא נישט וואס די שייכות פון פרה אדומה מיט משה אז די פרה הייסט אויף זיין נאמען, פונקט ווי תורה הייסט תורת משה איז די פרה אויך די פרשת משה, וויבאלד אז דער ענין פון פרה איז פאר איז דאס דער ענין פון תורה, פונקט ווי תורה תורת משה איז די פרה איז די פרה פרשת משה. וואס מיינט דא אז די פרה טאקע כללות כל התורה? פראן ווען מ'קוקט נישט אין פון ליקוטי תורה, פראן תורה און פראן מצוות. דאס מיינט אין ליקוטי תורה זאגט ער, משמע פון ליקוטי תורה צום המשך הענין, אז יעדע מצוה איז דא רצוא ושוב, און אויך אין פרה אדומה איז דא רצוא ושוב. זעט מען אז וואס מיינט ער אז די פרה אדומה איז דער כלל פון תורה און דער כלל פון אלע מצוות. הייסט עס אז אלע מצוות איז וואס איז עניינם, מ'זאגט אז די פרה איז פרשת משה, דאס איז אלע מצוות פארבונדן מיט משה. וואס מיינט עס? וואס טאקע דער ביאור וואס מ'זאגט אז אלע מצוות פארבונדן מיט משה? שטייט אין תניא, ברענגט דער רבי זיין מזאג, שטייט אין תניא, דאס האבן מיר אלע געלערנט, פרק כ"ה, שטייט אין תניא, פארוואס האט משה רבינו געהייסן לדור שנכנסו לארץ אויף ליינען צוויי מאל א טאג קריאת שמע, וואס איז דער ענין פון ליינען קריאת שמע בפשטות, מקבל זיין אויף זיך עול מלכות שמים במסירת נפש. פרעגט זיך די שאלה, ווען דארף מען מסירת נפש בפשטות? ווען דארף מען האבן מסירת נפש? מסירת נפש דארף מען האבן ווען עס קומען א גוי. די גוי וועט צווינגען א אידן מכריח זיין אים אויף טון היפך התורה, דארף מען האבן מסירת נפש. דער דור שנכנסו לארץ האבן געהאט א הבטחה פון אייבערשטן, פחדכם ומוראכם יתן השם על כל עם, אז אלע גוים האבן גאר מורא געהאט פאר זיי, במילא וועט דאך קיינער נישט צווינגען זיי צו טון היפך, וואס דארף מען מסירת נפש? און דער דור האט מען געהייסן ליינען קריאת שמע פאר מער מסירת נפש. שטייט אין תניא אזוי. דער תניא מיוסד אויף קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו אויף דעם פסוק. ווי איז עס קרוב מאוד צו יעדער איד בפיך ובלבבך לעשותו? איז דער אלטער רבי מסביר אז יעדער איד אפילו א קל שבקלים איז זיך מוסר נפש אויף קידוש השם. און דער אלטער רבי מאכט א חשבון אז אלע עבירות איז די זעלבע ענין פון עבודה זרה. פונקט ווי עס זאל זיך באטראכטן אויב עס וועט קומען צו עבודה זרה וואלט ער דאך געשטאנען מיט א אוודאי מוסר נפש געווען איז ביידע מתי דאך איז דעם יצר הרע אסאך גרינגער במילא דארף מער זיין מוסר נפש מסירת נפש. קומט אויס אז א איד איז ווי שטייט אין תניא אז א איד דארף האלטן איין טראכטן וואס די וועג אויף מנצח זיין דעם יצר הרע. און מקיים זיין די אלע מצוות וואס מען דארף, איז די וועג איז אויף מעורר זיין ביי זיך דעם ענין פון מסירת נפש. וואס דער ענין פון מסירת נפש? אוועקלייגן א ביטול צום אייבערשטן. א מענטש איז א מציאות. פועל'ן ביים מענטשן ער זאל שטיין א תנועה פון ביטול, און נישט סתם א וויילע שטיין א תנועה פון ביטול, ווי דער לשון תניא דאס דארף זיין תמיד ממש יומם ולילה לא ימוש מזכרנו. דער יצר הרע האלט אין איין אין איין איינרעדן דעם מענטשן נישט צו טון נישט ווי מען דארף, במילא איז עס זאל זיין דער לא ימוש מזכרנו שטענדיג, און שטענדיג געדענקען אז ער דארף שטענדיג ביים זיין א תנועה פון ביטול. א מענטש איז א מציאות. ווי קען ער פועל'ן ביי זיך שטיין שטענדיג א תנועה פון ביטול? אויף דעם זאגט דער אלטער רבי מדייק אין תניא אז משה רבינו האט געהייסן ציוה משה רבינו לדור שנכנסו לארץ אויף ליינען קריאת שמע במסירת נפש. משה רבינו איז דער ענין פון ביטול. משה האט געזאגט ונחנו מה ער איז גארנישט. וויבאלד ביי משה רבינו איז דער ענין פון ביטול. איז דורך דעם איז א איד, יעדער איד איז מקבל פון משה רבינו אט אט די תנועה פון ביטול, אז מען זאל שטענדיג זיין לא ימוש מזכרנו, און דורך דעם קען ער מקיים זיין כל התורה כולה. במילא איז על פי זה פארשטאנדיג פארוואס די פרה איז פרשת משה, פונקט ווי מען זאגט דאס איז די כללות המצוות, פונקט ווי מען זאגט אז די מצוות תורה, אלע מצוות איז על שם משה, וואס די שייכות פון אלע מצוות מיטן נאמען פון משה רבינו, וואס די שייכות, די שייכות איז. בכדי א איד זאל זיין גרייט מקיים זיין אלע מצוות מיט מסירת נפש. דארף שטיין קטן די תכונה פון ביטול. איז במילא דערפאר איז זיך פרה אויף משה ומשה ווייל פרה קלאפט זיך. דאס איינער. נאכער זאגט דער רבי נאך א זאך. ס'איז דא נאך א נאך א טעם, נאך א הסברה פארוואס שטייט זאת חוקת התורה נישט זאת חוקת הפרה. ס'איז דער טעם פארוואס אז אלע עניינים פון תורה איז דאך דער מרמז דער פסוק אז אלע עניינים פון תורה זענען חומרא. אלע מצוות דארף מען מקיים זיין מיט קבלת עול מלכות שמים. פאראן א אויסשפראך פון פריערדיגן רבין, איז פאראן א אויסשפראך אז בכלל א מענטש טוט א זאך מקיים א מצוה און ווייסט דעם טעם, איז דאס מיט אסאך מער חיות ווי ער טוט עס סתם מיט טרוקענעם קבלת עול. וואס ער ווייסט נישט דעם טעם, גאר גאר שטייט נישט קלאר אויף דאס. האט ער נישט אין דערויף אזויפיל געשמאק אזויפיל חיות, אזוי ווי ער טוט א מצוה וואס ער ווייסט דעם טעם. ברענגט דער פריערדיגער רבי אז דערפאר די וועלט ווינטשט זיך אז הלוואי זאל מען מקיים זיין די מצוות פון חוקים מיט אזא חיות אזוי ווי משפט. און דער פריערדיגער רבי זאגט ניין פארקערט, די וואונדער זענען פארקערט אז הלוואי זאל מען מקיים זיין מקיים זיין די מצוות פון די מצוות פון משפטים מיט דעם חיות פון קבלת עול מלכות שמים. און דאס איז מרומז אין זאת חוקת התורה, אז גאנץ תורה, אלע ענינים פון תורה איז חוקים, דארף מען מקיים זיין מיט קבלת עול מלכות שמים. ווי קען פועל'ן דער זיין זיך ביי אידן אז אלע ענינים זאלן זיין קבלת עול מלכות שמים, אפילו בשעת ס'איז דא א טעם און ער ווייסט די שכל דערפון, האט א הסברה, און פון דעסטוועגן זאל זיין ביטול קבלת עול מלכות שמים. און דאס איז ווייטער אויף משה רבינו. משה רבינו ער גיט דעם כח זכרו תורת משה עבדי אז אפילו משה איז א עבד, א עבד נאמן צום אייבערשטן, א עבד איז כל מציאותו בטל, בטל צום אלוקות, איז אפילו די ענינים פון חכמה וואס איז דא א גבול פון חכמה מיט שכל, בכלל תורה איז דאך ענין פון חכמה, מצוה איז א ציווי א באפעל. תורה, זאגט מען תורת משה עבדי אז אפילו ענינים פארבונדן מיט שכל איז ביי משה געווען א עבד בטל און דורך דעם גיט עס א כח צו יעדער אידן, דערפאר דער אלטער רבי מיט זיין ציווי משה רבינו אויף לקרות קריאת שמע נטילת נפש. האבן מיר שוין צוויי הסברים וואס דער פשט פארוואס די פרה אדומה דאס איז דאס הייסט אויף משה'ס נאמען, איין איין הסבר איז וואס דער חסידים פירן מסירות נפש, און בכדי מער זיין מסירות נפש דארף מען אנקומען דאס זיך ביטול, א מענטש איז א מציאות, א מענטש איז א מציאות, דארף דאס גיט דער כח פון משה רבינו. א צווייטער הסבר איז בכדי אז אפילו אין עניינים פון שכל זאל זיך אנהויבן די קבלת עול מלכות שמים די ביטול איז ווייטער דער כח פון משה. וואס איז די מעלה פון דעם צווייטן הסבר לגבי דעם ערשטן הסבר? לויטן ערשטן הסבר, וואס איז די שייכות פון מצוה צו משה? די עצם ענין פון מצוה איז א זייטיגע זאך, אזוי ווי א איד האט יצר הרע, און די יצר הרע רעדט אים איין ער דארף טון מצוות מיט זיך, דארף ער מעורר זיין מסירות נפש בכדי מנצח זיין דעם יצר, במילא האט מען איז דאס נוגע דעם עצם ענין המצוה צו א זייטיגע זאך. יא, דאס איז נוגע צו ווי אילו יצוייר א איד וואס קען זיך פראווען מיט יצר הרע אדרבה, נישט דורך מסירות נפש. די מסירות נפש דא איז א זייטיגע זאך בכדי אז לנצח את דעם יצר הרע. פון דעם אבער וואס מען זאגט אז די פרה נקראת על שמו של משה, דאס איז דער נאמען פון די פרה. און וואס דער ענין פון פרה איז דער כללות המצוה, דאס הייסט אז די מצוה אליין דארף זיין פארבונדן מיט משה, נישט נאר א זייטיגע זאך אויף מנצח זיין דעם יצר. דאס די מעלה אין צווייטן ענין. אין צווייטן הסבר זאגט מען דא נישט נוגע צו דעם יצר הרע, וואס איז טייטש מצוה? דאס וואס מצוה דארף זיין מיט קבלת עול, דאס איז נישט א זייטיגע זאך, אט דאס איז דער גדר פון קיום המצוה. וואס טייטש מצוה? דער טייטש מצוה, מצוה לשון ציווי, א באפעל. אויב איינער טוט א זאך נישט ווייל מען הייסט אים, ער טוט ווייל ער פארשטייט, איז דאס ציווי, און דאס איז א באפעל. איז דאס וואס מען דארף קיים זיין קבלת עול יראת שמים איז נישט קיין זייטיגע זאך, און במילא איז דא בעסער פארשטאנדיג דעם ענין דעם ענין פון וואס איז די פרשה פון משה. נאכער נאך דער רבי נאך א ווארט, א דריטע זאך. וואס איז טאקע די הסברה אז אויכעט די מצוות די כאפט נאר זיך מער וואס איז נישט וואס איז וואס איז טאקע די הסברה אז אויך מצוות וואס איז דא אויף א טעם שכלי זאל אויך דא זיין קבלת עול מלכות שמים? ווענדט זיך דעם טעם, ניין עס איז א טעם פון די קבלת עול מלכות שמים. איז פאראן דא צוויי הסברים. איין הסבר איז וואס אזוי איז בפשטות משמע אין מאמרים פון פריערדיגן רבי'ן, א איד דארף זיין א עבד, און אלע מצוות וואס ער איז מקיים, געדענק שטייט אין תניא פרק מ"א, ועבדתם את ה' אלוקיכם, וואס איז עבודה? אלע מצוות דארף זיין אן אופן פון א עבד. וואס איז א עבד? א עבד איז דער טייטש, ס'איז דא א באלעבאס און דארף אים פאלגן. דארף גיי נישט אריין דיר אין צער קוק מיר יא א טעם נישט קיין טעם. אויב דו ביסט עס מקיים, נישט מצד מקיים ווייל דו פארשטייסט, איז דאך נישט דער ענין פון עבד. דאס איז איין הסבר. א צווייטער הסבר פאראן א טיפערער הסבר. מ'זאל וויסן למשל א מלך בשר ודם, און ער גיט ציוויים צום פאלק. פאראן ציוויים וואס האבן א טעם, פאראן ציוויים וואס האבן נישט קיין טעם. און וואס קומט איצט? ס'איז דא א חילוק פון די ציוויים ביז די ציוויים, די ציוויים האבן יא א טעם, די ציוויים האבן נישט קיין טעם. מ'זאגט נאר, דיר איז דאס נישט נוגע. וואס איז וואס איז דיין געשעפט צו ס'איז יא א טעם צו ס'איז נישט קיין טעם? דו דארפסט טון ווייל דער מלך האט געהייסן. ביסט זיין א עבד דארפסטו פאלגן. און וואס קומט איצט? איז דער ענין וואס איז נוגע דא די קבלת עול, ס'איז נוגע צו די מצוה אליין אדער פון דעם קיום המצוה? דער קיום המצוה דארף זיין ווייל עס איז מצות ציווי. אבער די ציווי אליין, ביים מלך אליין, דאס איז זאכן וואס האבן א טעם, ס'איז זאכן וואס האבן נישט קיין טעם. ווייטער דא דער רבי זאגט א טיפערן הסבר. פארוואס טאקע אויך די מצוות שכליות זיך מקיים מיט קבלת עול מלכות שמים? דער רבי פארוואס? פאראן רצון און פאראן שכל. ביי מענטשן להבדיל, וואס איז מער פארבונדן מיטן נפש? צי ווייל ער האט א הסבר אז מען דארף אזוי טון, דעריבער וויל ער, אדער אזוי וויל ער בעצם. בשעת ער וויל דאס, ווען עס איז דא א הסבר אויף דער זאך, איז דאס שוין א נידעריגערע מדריגה, דאס איז שוין עניינים וואס איז פארבונדן מיט זאכן פון חוץ פון אים, ער קען נישט פארשטיין אזוי ווי ער וויל, ער פארשטייט אזוי לויט ווי די כלל השכל זענען מחייב. די כלל השכל דאס שטאמט נישט פון מענטשן, דאס שטאמט פון דער נפש, ס'איז דא א כלל השכל דער אייבערשטער האט באשאפן, און לויט די כללים דערפון איז דאס שוין דא א זאך אויסער דעם שכל. בשעת אבער דער רצון אן א טעם, דאס איז פון נפש. איז למעלה פראנען עניינים וואס דאס איז פון חכמה, און מיר לערנען בפשטות פראן צוויי סארטן ציוויים, פראנען מצוות וואס איז דא א הסברה אויף דעריבער האט דער אייבערשטער געהייסן, און פראן מצוות וואס אזוי רצון אויך נישט מצוות. איז פראן אבער זאגט דער רבי ניין, ס'איז נישטא קיין צוויי סארטן מצוות, אלע מצוות זענען רצון עליון. נאר וואס דען, לאחר וואס ס'איז דא דער רצון איז שוין געווארן א טעם אויף דעם, געווארן א חכמה. און וואס קומט אויס? וואס דער חילוק פון צווייטן הסבר ביז דעם דריטן? די דריי הסברים פארוואס וואס די שייכות פון דא קיין פרה נקראת לפני חמש. איין הסבר איז מצד דעם ענין פון מסירת נפש, כדי מ'זאל קענען מקיים זיין מצוות, אזוי איז דאך דא יצר הרע דארף מען מנצח זיין דעם יצר הרע, דארף האבן מסירת נפש, זאל זיין א איד זאל שוין צענדיגן די מסירת נפש, א ענין פון ביטול, דאס איז דורך משה, ונחלה מה משה ביטל יצר הרע כפל, דאס איין הסבר. לויט דעם הסבר, דעם ערשטן, איז דאס ניט פארבונדן מיט די מצוה אליין. אדער ניט פארבונדן מיט די פרה אליין. נאר מיט דעם פארבונד מיט א דבר צדדי א זייטיגע זאך דער מסכת. לויט דעם צווייטן הסבר איז פארבונדן מיט די מצוה אליין, אבער נישט מיט די מצוה, מיט קיום המצוה. ער דארף מקיים זיין מצוה לשון ציווי, ווייל ער דארף זיין א עבד. אבער אין די מצוה אליין דא ס'איז דא זאכן אן א טעם, דא זאכן מיט א טעם. ביים אייבערשטן אליין כביכול למעלה, דאס איז די ענינים פון טעם, כביכול ביים מענטשנ'ס שכל, ס'איז א זאך אויסערע און נאר נאר רצון דאס דאס יא. זאגט דער רבי ניין, אין די מצוה איז נישט נאר א חילוק אין קיום המצוה, אין די מצוות אליין איז נישט א חילוק, אלע מצוות זענען רצון השם. איי ס'איז דא חוקים דא משפטים, דאס טייטש איז אזוי, דער רצון משפט איז געקומען אין חכמה, אז דער רצון איז געקומען אין חכמה, איז פאראנען אזא חכמה וואס איז דא אנקומען ביז אין שכל הנבראים, ביז אין שכל האנושי, דאס איז דא משפט צו פארשטיין. פאראנען דא אנדערע זאכן וואס איז נישט נתלבש געווארן אין די שטארקע שכל, ווייניגער, דאס איז חוקים, אבער על כל פנים אביסל קומען אין נבראים. פאראנען טעמים אין חכמה וחכמתו של הקדוש ברוך הוא, אין חכמת האצילות, דאס איז פרה אדומה וואס דאס האט מען אינגאנצן טאקע מער. אבער על כל פנים דאס איז די חילוק אין וואס עס איז נתלבש געווארן, אבער אין מצוה אליין איז אלע מצוות זענען רצון, איז על פי זה פארשטאנדיג נאך בעסער לויטן דריטן ענין, פארוואס איז אלע פארוואס איז די פרה אליין איז על שמו של משה, דאס די מצוות אלע מצוות זענען רצון. ס'איז דער משה רבינו ביי אים, דאס איז תורת משה עבדי, איז אפילו ווי די רצון געקומען אין חכמה און אלע זאכן תורה, און הערט זיך ביי אים אלדינג דער רצון שלמעלה שלמעלה מהחכמה מער מהשכל, און דאס גיט צו דעם כח. לאחר כל זה איז דא דא אבער א דבר פלא. עס שטייט אין מדרש אז דער אייבערשטער האט געזאגט צו משה רבינו ויקחו אליך פרה אדומה, דער אייבערשטער האט געזאגט אז לך אני מגלה טעם פרה, אז דער אייבערשטער האט מגלה געווען צו משה רבינו דעם טעם פון פרה. אז בכלל א מענטש וועט וויסן משפטים דעם טעם, חוקים ווייסט מען שוין גאר ווייניג. אויף שלמה המלך שטייט אז ער האט געוואוסט אפילו חוקים, אבער פרה אדומה האט ער נישט געקענט מסביר זיין. מענטש וועט געוואוסט איז אבער איז ביי משה רבינו געווען עפעס א ענין פון חוקה העכער פון שכל לגמרי, איז לכאורה וואו איז געווען א ענין פון חוקה? אז ער האט געוואוסט אלע זאכן אפילו טעם פרה האט ער אויך. און אף על פי כן זאגט מען ער האט געגעבן צו אידן דעם כח אז אין אלע זאכן יהיה מה שיהיה זאל זיין אלץ אין דער ענין פון קבלת עול. איז דא גייט אוועק א לאנגע מאמר מיט א גאר לאנגן ענין וואס די דרגה פון משה רבינו מיט דעת עליון מיט דעת עליון אלץ צום סוף אבער פירט דער רבי אויס א רועה ישראל א רועה מיט א עין א פאסטוך וואס איז זיין עיקר מציאות? זיין עיקר מציאות איז זיין שאף. צאן מרעיתו דאס זיין מציאות. ער קען האבן אלע מעלות פון די העכסטע מדריגות מיט אלע עניינים, די אלע זאכן זענען חיצוניות וטפל. וואס איז זיין עיקר ענין? זיין עיקר ענין איז איז די צאן מרעיתו. דערמיט איז דער רבי מסביר א דבר פלא. בנוגע י"ט כסלו איז ידוע אז דורך דעם וואס דער אלטער רבי איז געווען אין פעטערבורג אין תפיסה אין פעטערבורג ארויס איז געווארן א עליה וואס דער אלטער רבי איז געווארן א עילוי וואס מער פון פריער און די הסבר פארוואס איז געווארן א עילוי פון פריער איז די הסבר כתבו נר מנחם. פרעגט זיך די שאלה ביי די רביים געווען שייכות צו ענין פון חשך? געווען נעבעך חיצוניות. בפרט ווען מען געבט די מעשה פון י"ט כסלו, אלע ווייסן די מעשה אז ס'איז געווען דער בשעת דער פקיד האט געפירט דעם אלטער רבי'ן קיין פעטערבורג, ס'איז געווען פרייטאג צו נאכטאג, דארט עפעס נישט געוואלט פארן מער, נישט געווען קיינע מעשיות, די פערד זענען נישט געגאנגען, א ראד א ראד צובראכן דאס האט מען נישט געקענט. פאראן אין די שיחה פון פריערדיגן רבי'ן ברענגט ער נאך ס'וואלט געווען אזא מעשה פרייטאג פארנאכט וואלט קיין פלא נישט געווען לא אומרה לצדיק עליו אבער פרייטאג בייטאג קיין שאלות נישט דא נאר וואס דען ער איז געווען א בעל הבית אויף זיינע עניינים און אלע זיינע זאכן געווען בהסכמה. ער שטעלט זיך פאר, א איד זיצט אין תפיסה אין אזא מין אופן, ווייל ער וויל אז זאל זיין איצטער, און ווי ער וויל איז אין דעם קען ער ארויס מיט עפעס א אמת'ע תפיסה, עפעס א חיצונית'דיגע תפיסה. און אף על פי כן זאגט מען, אבער דעם אלטן רעבן נאך דערויף וואס ער איז ארויס פון פעטערבורג געווארן א עילוי לגבי פריער, כתבו מאור מן החושך, די חושך איז דאך א חיצוניות, וואס הייסט דער רבי מיינט דערויף ריכטיג, ביי אים איז נישט געווען קיין חושך, וואס איז געווען אבער ביי אים בשעת דער רבי איז געזעסן אין תפיסה, וואס איז געווען ביי אים, ביי אים איז געווען חושך. און וויבאלד אז ביי זיי איז געווען די חשך איז ביי אים געווען חשך. און ס'איז ניט דער פשט, ס'איז ניט דער פשט, ער איז זיך מצטער אין דעם צער פון אידן כאילו ווי אים וואלט געפעלט, ניט קיין כאילו, אים האט טאקע געפעלט. און וואס נאך מער, מער בפרטיות, מיר זאגן ס'איז דאך דא צוויי זייטן, פון איין זייט איז די תפיסה ביי אים געווען גארנישט, ווייל ס'איז געווען בהסכמתו. פון צווייטן ציט מען צו זיך, נאר דעם ס'איז דעם פארבונד מיט אידן ביי זיך חשך איז. ס'איז נישט דער פשט צוויי זייטן, איין זייט אזוי איין זייט אזוי, וועלכע זייט איז דער עיקר און וועלכע זייט איז דער טפל. וויבאלד ביי רועה ישראל איז וואס איז זיין עיקר מציאות? זיין עיקר מציאות איז די אידן, איז אדרבה קומט אויס אזוי אז דאס וואס ער ביי אים איז נישט געווען קיין חשך, דאס איז געווען די חיצוניות, זיין פנימיות איז דאך אידן. איז במילא פונקט פארקערט, נישט דער פשט אז בעצם איז עס ביי אים נישט קיין חשך, נאר ביי דעם מצד דעם פארבונד פון אידן איז במילא ווערט ביי אים חשך. פונקט פארקערט. פארקערט. דאס וואס איז נישט קיין חשך, דאס איז די מדריגה, די אלע מדריגות צו גאט איז א טפל. דער עיקר מציאות פון אידן איז טאקע געווען ביים טאקע דאס געווען ביים פנימיות חשך איז ער געווען דער כסלו און חשך אז ער האט ערב אין י"ט כסלו אז ער האט געווען די סתם און געזאלט אזוי דער רבי פירט אויס בנוגע דעם ענין פון חוקותי משה רבינו האט געוואוסט אלע טעמים ער האט געוואוסט אלע זאכן משה רבינו מיט די דרגה פון דעת עליון דרגה פון עתיק ווערט אים איינער די העכסטע ענין. וואס איז אבער געווען ביים זיין עיקר? די אלע מדריגות מיט דעת עליון מיט עתיק, דאס איז די חיצוניות. וואס איז געווען זיין עיקר מציאות? אידן. דאס איז געווען זיין עיקר. במילא קומט אויס. און ביי אידן דאס א חוקה. אויב ביי אידן דאס א חוקה, זאגט דער רבי איז ביי משה'ן א חוקה. מיר זענען איינגעוואוינט, מיר זענען מיר עד כאן איך האב אזוי געווארט אויף מיין הויז, איך זאג אבער סתם אזוי, מיר זענען איינגעוואוינט אלעמאל צו פארשטיין אז ס'איז דא ביי צדיקים, ביי נשיאי ישראל, פאראן חוץ מיר האבן דאך אינטערעסירט די העכסטע עליות און די העכסטע דרגות איך וויל דאס נאר ברענגען נאר פון אט די הסתלקות. מיר איינגעוואוינט אסאך מאל צו טראכטן אז נישט קוקנדיג אבער אף על פי כן איז לא עזב ווי דער רבי פלעגט אלעמאל זאגן דעם משפחה ווי דער פריערדיגער רבי פלעגט זאגן אז רועה ישראל לא יפרד ממלכתו וממרעיתו אף על פי כן מיט א שייכות און מער און טראכט פון אידן. ניט ס'איז ניט קיין אף על פי אדרבה פונקט פארקערט. וואו איז ער? די אלע זאכן מיט די מדריגה דאס די חיצוניות. ניט דאס באדערט אים, ניט דאס איז זיין ענין. וואס איז זיין ענין? זיין ענין איז כלל ישראל און ספעציעל אנ"ש און ספעציעל תלמידי התמימים, אט דאס איז זיין נוגע, אט דאס איז זיין עיקר און דאס איז זיין.